Because in the crash night, so I'm not putting them to Lanjan. Baby, Uyangthanda Uyangnabela ningu lefana lena lana kuthi kunagele lo crash labo so ngiyafisa ukuhlangana naye since evela iphila la crash labo before so ngijabula ukuhlangana naye uthando lwangempela sokuthenga imova wendoka sishaya ithule lamakaspe bajubisile yabo mina yabajela uthi kasivela mama hello ndino apet sibuyile uyabheka Uyangthanda noma ufuna mgurasho apet uyile la futhi nje yakhona kingajefa le general apet usibuyile khona sisibharele la sisinomathembu siya asisho unalenye out manje yena mfethu siyasuka la siyahamba siyakunceda siyoba ukuthi kahle yini inkinga yakho uyamthanda lo mgida lo mfuna mgurasho yebo sonyaka siyasuka asihambeni adoda uyanyiwa wow Selma ngumthashi Selma ngumbamba Kangaroo is kangaroo Kangaroo is kangaroo Selma ngumthashi Selma ngumbamba Kangaroo is kangaroo Kangaroo is Afethu yasifikile kakuthi sifikile ngiyamfonela nyalo yaphuma Oh mama ye tetelela baba uhlala khona around okay nangikhuphula ngala indleleni khona manje ufuna ukuzisela kulesimo la ukuthi wena uyamthanda noma ufuna amgurasho wala nje no manje labantu asengithi sinike ama hours 2 hours kama kufuneka sibara yabo so lesibara usenza communication ngafoni ngitshela ukuthi kama mara phela mangifika naye la ngokuthi ngivena usengaminya no pero ngizokhuluma naye sibara yabo afethu ya no mina sitholile sesitheke ya nyalo sofuna sina asathi utovuma inkompona manje umuntu oshuka
manje muthi uyamthanda akafuna imgurasho mara no sobona khona sifikile yasingenile yelo sobuka lomjida ngala skotirini usiyamthola kuma simthola sobona khona achuza sike hayi ukuthi ufuna mgurasho ngiyamathi marabe angathi sikambala so wena uthini singayi ngombona singayo kumbona sokubona naye kuthola kuthule empilweni yakhe yabo ne kuyaphela ngofuna mhlawumbe vele yabona umlilo ungavutha ngamalanga anokunankinga bafethu yafuna sambe sombona madem bafethu sifikile siyobona umhlangano wonke
ngithathe so uya so ngehla ukukhashela umuntu awu nachawa ngawo khona abakhashela ngeke bafana nawo Kona vele sekusikhathi ngibona endleleni ngingadi ukuthi akusokuqala ngokubona ngayo esinomhlangana bala nambe sabo approach yabo akona ukuthi sibe hayi kanzanisile so ale nandlela mangiyabona okay mina ukuthi lesimo sengithanda sengizama kumani ibheketele ngiyabona manje ukuthi akulungi so bemajabula nami ngaphume ufana nawe into ebamake namhlanje mangiyasile ekhaya ukuthi ufuna amagodo lokumnyama lo ngiyazaba ngiyadlulela mhlambe wena ungafika ibhadi ekhaya ukhanyisa hayi njengokubona nawe ekhaya kude vele umhlobo fika wena hayi ngingakadlayi May asingivile njengoba ngisho ukuthi ngiyakuthanza wena ubeka kuphi ekuthanzeni kwami ake sabahlala bayana ngaphandle kodwa wasekuqaleni ukuthi nami so uma kusikuyeleka mhlawumbe khona ukufuna ukutshela kona ngaphambili ukuthi nalesina kuyena ayi bona nama ngisejile umuntu nami ya ngivamile esikhathini esiningi because with the relationship never right if never okay, Sean. Yeah. Now, it's like, hey, my good news. Ukonyiwile, uganiwe. Bafethu. Awuthenga. yes boy Oya la. Ngicela ukuthi angadeka lapha lapha ya simanga sebhangile ngithola so now unenhlanhla ngobhele bosingile bokade uthi bokwathima bosangashaya your relationship ikalinyisa hayi bafethu hayi my brother anginankinga futhi congratulations hayi wangishiya selakubenda bafethu injalo that's how it is uganiwe uyathola mgurasho yeah
simtholile now asengive ukuthi khambeni mfethu ngoba yena bekafuna ukushela le nto futhi ushela njani asani are mkomile ede so nyora after the apart situation ngifanga kulo kunjani emsebenzini so na vele ndo dayithatha nanyana ukuthi vele mshado hey afet married amara lo akunankinga we are happy at last utholile maqondana asani bangaqala kujolelana introduce ya jola 99